badan semua. Bukan masalah pundaknya. Ini secara keseluruhan. Ada di kamar. Ada di kamar. Biasalah namanya anak muda kan. Lah, kayak nggak tahu aja. Kayak nggak pernah muda. Lu kalau ngomong alis lu goyang begitu kayak ayam negeri. Ya, masih mending. Begitu tenang aja, tenang. Yang penting kan rencana kita, ya kan? Jodoh sama anak Bang Uki. Ya udah, iya. Hah? Ya, ada di dalam. Ada di dalam. Oh, ya udah duduk lagi deh. Ayo ke sana. Kagak mau, gak mau. Babe, maaf Bebe. Kalau gue ketemu sama anaknya Bang Sobar, ya kan, boro-boro mau ngajak ngobrol, Be. Keringetnya aja bau. Siapa bilang? Anaknya Bang Sobar yang, Siapa yang bilang? cantik namanya itu. Itu keringetnya wangi. Wangi Kemarin dari diliwat di pinggir kebun 5 ayam mati. Ya, lo. Ayo, Nggak mau. ayo. Babe, kalau tetap maksa Olga kabur. Mau. Mau kabur Olga. kemana? Mau Kemana kabur? aja kayak terserah gue. Lu mau dikawinin, biar lu punya keturunan. Ih, Babe emang di zaman Siti Nurbaya. Nggak pakai zaman. Jodoh-jodohin. Latihan teater. Orang lagi ayan biasa penyakit dia dari kecil. Oh gitu. Be, bangun Be. Bangun kali, Be. Waalaikumsalam. Ya ampun, bapaknya kenapa? Ini lagi ayam. Ayan. Ini ayam. Nggak tahu gue sih pengen buru dimati, nggak mati-mati. Jangan gitu sama Babe ampun. sendiri, ya Allah. Maaf, dia epilepsi. Epilepsi. Nggak pernah disuntik dia waktu di posyandu. Maunya bubur kacang hijaunya dong diambil sama mamanya dulu. Dablek. Ya, Iya. Biar saya aja. didoain dulu, didoain dulu. Nggak usah pakai doain, doa cepet. Babe. Alhamdulillah. Be, sehat. Ini banjir di mana? Banjir apaan Mi? Di Uyup nih, di Uyup pakai beginian. Ah, main siram-siram aja. Yang penting kan babi sembuh. Iya. Be, cakep amat, cakep Be. Kayak mimpi ya Olga, Be. Makasih ya, Neng. Sama. Mari. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Be, cakep Be. Itu Be, aneh naksir sama itu cewek, Be. Hah? Cocok gak, Be? Jangan kata lu, gua aja demen. Ah, lu nggak inget sama bini lu udah mati ya. Ah, udah apa ya? Tapi kalau gua kawin sama dia, anak lu apa kira-kira? Cakep lu kalau kawin sama dia lu. Dia cewek cantik. Iya, ganteng. Anaknya? Cakep anaknya, Edgar Limba. Lain, Be. Ah, lu siapaan aja mau lu ah. Tahu, Tuh. Basah tuh kumis. Sisir dulu Eh, deh. Enak aja lo. Ya Allah, mudah-mudahan itu perempuan jadi pacar Olga ya. Terus Olga nikahin. Pasti Olga bahagia. Cantik banget itu cewek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, Olga mimpi kagak sih? Ini mungkin jodoh yang dikirim Tuhan. Kamu benar mau menikahi aku? Iya, kalau kamu mau menikah sama aku siap kok. Astagfirullahaladzim. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah. Kenapa, Bang? Kenapa? Kok begini bentuknya? Tadi mah cakep, ramping, langsing. Ya Allah, bayangan gue. Pas gue lihat dengan mata kepala gue sendiri, badan lu kayak sarung tangan ondel-ondel. Ya Allah. Bang, ya Allah segini body aja seksinya 11-12 kayak Krisdayanti. Kurang seksi gimana sih, Bang? Seksi dari mana? Hah? Pokoknya mau kawin sama Bang Olga. Lu kawin sama gue? Iya. Kalau gue kawin sama lo, anak gue kayak apa nanti? Ya Allah, pokoknya mau bagaimana aja, pokoknya aku mau kawin sama Bang Olga. Udah dia lu Kawin jeblok Bang gue. Ntar orang lihat Olga, lu lagi di templok. Ah, terus apa? Olga, Bang Olga. Ya, Bang Olga. Saya. Ayo. Sobari. Aduh, maaf, Sobari, maaf. Gua kirain gue timus lu. Lu ngapain lagi kemari? Main duduk-duduk aja lu kayak raja minyak. Kan gua yang punya rumah. Assalamualaikum kayak apa kek? Bang, pelan-pelan, saya ngomong. Mau ngapain lu? Lagian abang main gebuk aja, emang saya beduk apa? Ya bukan begitu ya, gua nggak tahu kalau itu lo. Kalau tahu masa gua getok. Udah maafin gua deh. Jangan. Ah, lu dendaman lu kayak cucunya Firaun lu ah. Lu mau ngapain kemari? Nah ini, gua mau ngomongin rencana nah, tentang masalah anak gua. Gua udah rayu si Olga buat kawin sama anak lu, cuman si Olganya susah, dia kagak mau. Nah, ini rencana yang kedua nih. Gua bisikin ya. Nah, ya kan? Lu pasti paham. Paham apaan? Gua nggak tahu. Ya, susah ngomong maki-aki. Ini gua bisikin, makanya lu perhatiin kalau gua ngomong. Nih. Ah, pasti lu paham. Sip. Sip. Apaan gua belum ngomong? Main sap-sip, sap-sip. Emang gua hansip? Lu udah ngomong belum? Belum. Suara lu kagak keluar, baunya doang, tahu nggak lo? Bisa aja. Terus bagaimana tuh? Nah ini, sekarang nih kan anak gue ada di dalam. Siapa? Hah? Anak gua si cantik. Ada di dalam kamar si Olga? Iya di dalam, masa di toilet? Anak lu yang mana? Anak lu yang mana? Si cantik. Lu tahu kan anak gua, mukanya aja cantik. Apaan nih? Siapa yang nggak tahu anak lu main cantik-cantik, cantik-cantik. Badannya aja kayak kasur air. Lu nggak tahu anak lu pundaknya badan semua. Bukan masalah pundaknya. Ini secara keseluruhan. Ada di kamar? Ada di kamar. Biasalah namanya anak muda kan. Wah, kayak nggak tahu aja. Kayak nggak pernah muda. Lu kalau ngomong alis lu goyang begitu kayak ayam negeri. Iya, masih mending. Begitu tenang aja, tenang. Yang penting kan rencana kita, ya kan? Jodoh sama anak Bang Oki. Ya udah, iya. Hah? Iya, ada di dalam. Ada di dalam. Oh, ya udah duduk lagi deh. Tolong! Tolong, tolong! Tolong! Lu nggak usah ikut teriak. Gua aja. Nanti kan bisa bocor kalau lu teriak. Ya kan? Pokoknya biar warga tahu seolah-olah anak gua kan lagi di dalam nih sama anak lu. Terus nanti kita digerebek sama warga. Ah, nggak bisa ngeles lagi kan anak lu. Pasti dikawinin sama anak gua. Jadi kita mesti bagaimana? Nah, kita ributnya pura-pura. Gua pura-pura berantem sama lu. Pura-pura berantem. Ya udah. Eh? Iya. Tolong! Lo, anak lu yang nggak tahu, anak lu yang nggak tahu diri lo, anak lu yang nggak tahu diri tuh, anak lu yang nggak tahu diri tuh. Apa, apa? Anak. Perjanjian kita pura-pura. Ngapa kayak gebukin kambing? Ini kan biar warga ngeliatnya seru, biar disangka kita benar-benar berantem. Iya, warga seru, gua bonyok. Ayo lo, ayo lo. Itu warga datang. Ah, lo emang nggak tahu diri lo, nggak tahu diri lo. Apaan? Gua nggak ada urus ini. Itu gua masih bercanda aja. Ini berantem, bukan bercanda. Siapa yang bercanda? Ini nih dia nih. Ini berantem dia berdua. Ini dia nih. Gara-gara anak lu tuh. Anak-anak lo, kenapa anak lo? Anak gua di dalam. Udah, Lagi Bang. berduaan. Udah, Bang, jangan berantem aja. Sebut aja apa ini? Ini anaknya dia, anaknya dia. Enak aja anaknya dia. Kenapa? Anak lu. Kalian coba lihat ke dalam. Nah, ini masalahnya. Anak gua ini sekarang si cantik lagi berdua di kamar sama si Olga. Lagi berbuat yang enggak-enggak. Coba. Mustahil. Mustahil, mustahil, mustahil lo. Coba. Orang ganteng ngomong salah wajah. Ah, muka lu kayak sambung sunat. Barangan aja lu. Kalau lu nggak percaya, lu lihat ke kamar. Yaudah, gue cek ke dalam ya. Lu cek dalam ya. Lu cek. Gua arah. Iya, cek. Wah. Sip, mantap, mantap, Sukses. mantap. Jangan dipegang, Bang. Jangan dipegang dulu. Saya, Bang. Bang. Mati lu. Stop, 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 stop. Papi, Bang Olga kemana? Kejar, kejar. Kejar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini Saya akan memberikan latihan tentang bela diri. Ya, karena bela diri itu penting. Apalagi kalian ini kan wanita-wanita. Takutnya di jalan kenapa-napa. Jadi bisa ngebela. Kalaupun nggak bisa ngebelain orang, minimal bisa nge...